Sneha Teron P Miss Teen Super Global International Goa along Padoponahod Vinaranong E Kelong. Nijang Karbiang Long Kaparlo Lakha Troxy Kopili MST Constituency Arlo Kheroni Rongkang Tui Aronga Maker Chandra Singh Teron Lapen Liling Hipia Tumasopi Sneha Teron P Miss Teen Super Global International India Goa Arong Sopialong Kacepate Dunse Kecheng Sianong E Mate Vinaranong E Chepalong Dunlo. Bangsolam Rongkang Tui Arat Arjulong Si Pini Aruache Clonify Krekethom Arni Sneha Teron Pia Hem Andam Si Rongarat Pen Karcho Sai Dengpon. Bangso Karcho Long Rongasar Ram Singh Pangcho Lapen Ki Ong Dungarat Chetong Dun. Lapen Karbiang Long Arat Apan Isi Thedunganong Mewan Pilo. Kheroni Pen Kamsing Dera Karbiang Long News Channel. Tum ningkarong ka ningkarong lagi Rongkang Tui Arat Apan nong nam nang kiwan pi las Sneha Teron pi alangli Goa long Kacipate dun la siku ane tum ningkarong pini alangli panili tum Rongkang Tui rong isi pensta ong edesta nilitum nengarong pensi alangli pan amana pengpen nilitum archulo la sinengarong lo sona nong me nang kiwan tegapor alangli anso sa prang kiwang jang seta Miss India non wabake Miss World an kapalong Japan si arna mangno akhir tume hang kilo ni phai cricket thomor ni ile to marong amim sopi amen Sneha Teron pi alangli aphan pini ile to karchu nangkok alam the bakel hello ile to marong non hejong kisengarong pusitame ili tumarong aphan Kheroni rong tu aphan nong mekeban aparta Karbiang Long aphan Assam aphan si nong mekeban pasopori ili tumtarong si pen ning arong pen alang liphan asong le ong e pusitame ili tum karchu amai pedulo alang liphan archulo achinili gadu we phada chunili non son alang liphan ili tum karchu sonakta abang putinta kupine Kacepate dun along kilong dun bolong te ili tum rong si pen karchu nang ye bang ili tum katuga beta ningchi binagi asi pini alang li chot kali penapdi ke kapre kalong ta Kacepate dun kilong dia tum do hala he alang abang pu abang pia tum handami ili tum ka kita budisere ki pidun pen kedam ke bang along kacerap du nai lahai anta ili tum abang putinta matha nai pasi nili ke chuning rilo asi alang li pini ili tum angno archulong lo lasanak tak aku non ke turmio wi ke miatum ariso ejang tum la an su se anong mekeban pen karchu long ye panta ilitum abang putinta arna mangno hirju me hang pinengi la pen ilitum abang putin ahem jang tum panta alang ilitum Kacepate don along ason tin along tame asar pia sabura tum hang pa kabor I ke dunia pan bangke ili rong asar hin pen chuning rilo la si nam hem pumukram chenglo long ri long para nam than thili ajeng aro liar ko nam pen chenglo ke do an ar nam phan nili hirji me hangri alangli pena ding la an suti anong megeban ye phan chuning ri chinili dong ting ko lo photo Khasia Khe Lapen Karbia Khe Kacharwang Bong Ingsam Jinji Phansi KAAC Pen Pinika Chingba Jai Me Kedengpon Ni phai Krekethom Aruache Cloning Kansurihini Rang Korekethom Karbia Khe Lapen Khasia Khe Angbong Ahoya Dui Alam The Puthak hin Kapacepati Pen Pran Kache NG Kabori Lapen Khe Hijan Hemrit Kachipriya Puthak Kachepang Sang Ponjia Puthak Pini Arboretum Craft Center Diphualong Karbiang Long Asong Doan Lapen Political Doan Chetong Pet Pen Meghalaya State Pen Karbiang Long District Angbong Monsam Achatai Kiwan Jiaphan Arsikjit Pen Kachingwai Kerai Alam The Puthak Angton Pen Kalikalang Alam The Puthak Arjuik Tha News Report Karbiang Long News Channel Fight boundary do Lapen ke natural boundary do Hulahaya Teng Pensi Ni tu bangke Aduya Hayo Puthak ke hula so Teng Pensi Long Nangji Pusipini Cerai lo Lapen ke Cekroi Sar lo La so Teng Pensi Cingki Cethan Pensi La so dang ke Parliament Solution Mangke hula 1951 Lapen 1969 Meghalaya State Reorganization
la pen ke full fledged state ki pia hot 1971 Meghalaya state tumphan ki pia teng pen nil tumphan Survey of India la so ke hok pon 10,434 square kilometer along le la so bangke la so teng si tu thot nahi pusi cherai pon lo la pen chingwai ching sai pen si la so alam ki bangke pijut nang po pusi nil tum bangke budi suri chibik lo la pen non suluk sudak dak Meghalaya long dak lang hem phi pen cheng lok khandule long la khasia tum ba jointia tum wang pen inut bahini tum phan apran karnu je phan si alang tum abudi kangli men ke claim je phan ka boria abang phubang phie tum phan ta pinin tum house pen condemn pon lo la pen la son ke claim kle dia je phan monon phila sona sayang deng kapa vedia je phan ni tum je dak border vigilance committee punil tum pinie pen hok ponon tum thik bon lo Assam lapen Meghalaya ahoy Nijang Karbi Anglong puthot hemrit me kailap Nijang Karbi Anglong kaparlo ningkreng porong along chomanga tumnang luchok si hemrit me kailap non hejong Karbi Anglong ke Asia long ke thekiding lapen angton political party social organization atum aduya hoy alam theka chingbai chok chako lapu chomanga tum Karbi arong nang luchok si hemmi kailap lo Karbi Anglong Raikom sai khiatum thekdun long sita thangna tapudun hai hedet ke kupi ko sonlo Assam police atum aduya hoy along dovek nang ji kalite ke do kasik sak thetan binong lason loklo maka chak nang ji Karbi ratatum ke lapu Karbi atum ke hemrit kana hoklo sita ke Asia long ke do ke thekiding atum potsi chak prong pusi border long ke do aratatum ningje pon Kheruni pen Kamsing Dera Karbi Anglong News Channel